Tatangnga-tangngai Baso Nerdianto makkukuae. Nappa tabaca iye paddoangengnge. Ko tabaca iye paddoangengnge, insyaallah de'na liwe petampuleng tabbaine. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanamlah pinang rapat-rapat, agar puyuh tak dapat lari. Jawablah salam dengan semarak, agar kelihatan lebih islami. Yang menjawab salam saya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umurnya. Amin. Amin. Kalau punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya. Amin. Amin. Kalau punya kesulitan, semoga Allah mengangkat kesulitannya. Amin. Amin. Yang belum punya jodoh, semoga Allah pertemukan jodohnya. Amin. Maloppo-loppo seddi aminna. Iya, insyaallah nanti kita akan share satu doa yang siapa amalkan ini tidak lewat 4 bulan menikah. Amin. Insyaallah. Yang menjawab salam saya, semoga Allah jadikan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Yang tidak jawab salam saya, kalau saya ulangi sebentar, yang belum ketemu jodohnya, tidak ketemu jodohnya. Ibu-ibu yang tidak jawab salam saya sebentar, mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Amin. Saya ulangi kalau begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, seluruh pengantar mempelai laki-laki yang saya hormati, para tamu undangan yang sempat hadir yang saya hormati, para kerabat handai tolan, dan terkhusus kepada ananda kedua mempelai yang sedang duduk bersanding bagaikan ratu dan raja sehari, yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena hari ini kita bersama-sama menyaksikan pernikahan ananda kita, saudara kita, Baso Nardianto mendapatkan Nur Jumia. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat mewujudkan keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita limpahkan, kita curahkan keharibaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi yang senantiasa kita jadikan sebagai ikutan dan panutan, termasuk dalam hal pernikahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Menikah itu adalah sunnahku, dan siapa yang tidak mengikuti sunnahku, bukanlah dari golonganku. Jadi, narekko engka kallolo, situju-tujuni kira-kira dalle'na nade'pa namaelo mabbaine, saya ingatkan, aja' kammana sakkarekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutoro narekko engka ana' dara, dua telluni lettuki ina' simata mempersoalkan uampanai, uampanai, saya khawatir tidak diakui pula oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, ketika menghadiri pesta pernikahan seperti ini, idi' kalloloe, idi' dudae ko engka mopa pattujutta, makkutoro idi' ana' darae, makkutoparo na jandae, ko engka mopa pattujutta, tatangnga-tangngai duae botting paru, nappa tabaca iyewehe. Tengkalingai idi' kalloloe sibawa dudae. Tengkalingai. Tatangnga-tangngai Baso Nerdianto makkukkuae. Nappa tabaca iye paddoangengnge. Ko tabaca iye paddoangengnge, insyaallah de'na liwe' patampuleng tabbaine. Saya garansi doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, khusus kallolo ya, khusus kallolo yarega duda. Bismillahirrahmanirrahim. Faki'un launuha tasurrun nazirin. Ko purani tabaca iyaro, temma-emma'ni elota nappa tabaca wekka 11 salawa', insyaallah de'na liwengngi patampuleng tabbaine. Dengan catatan, passadia memenni dui menre'ta. Iya, makkeda maki aja naubaca iyaro assaleng engka dui menre'ku. Egana tau maega duinna lettu yassu de'pa nabbene, magai tattutu'i parukkusenna. Makkotoro idi ana' darae, ya, tatangnga-tangngai botting makkunraie, nappa tabaca iyewehe paddoangengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Wallupaiwi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Mughisu wa aghisni. Ko purani tabaca iyaro, temma-emma'ni elota nappa tabaca salawa' wekka 11, insyaallah de'to naliwengngi patampuleng tallakkai. Ko engka pojiki. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tu tau bottingnge maelo manengngi narekko sakinah rumah tangganya. Tapi de'na iya manenna tau bottingnge tu menjadi sakinah, tetapi yang didapatkan sakinah. Kenapa saya katakan demikian? Saya melihat data di pengadilan agama di seluruh Indonesia. Tahun 2021 kemarin, angka perceraian yang terjadi di Indonesia menembus angka 275.000 lebih orang bercerai di Indonesia. Ya, dan rata-rata didominasi oleh pernikahan dini. De'pa nagenna umuru'na. Di Undang-Undang Nomor 1 1974, pernikahan itu, usia pernikahan diatur minimal 16 tahun. Tapi hal ini diamandemen dengan Undang-Undang Nomor 16 tahun 2019, usia pernikahan itu minimal 19 tahun. Yako engka tau maelo botting ri yawana umuru 19 taung, harus melapor di pengadilan agama untuk mendapatkan dispensasi dari pengadilan agama. Hadirin yang dimuliakan Allah, makkedaka onneng, rata-rata maega massarangki pengadilan agama karena usia pernikahan dini. Silolona temma SMP anakna, silolona temma SMP appona, cakindi-kindi'ni nenena melo pallakkai appona. Naseng pallakkai bawanni appoku masija, mateka matu de witai, mate bawanno. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda Baso Harbianto. Icawa-cawa moki je, Nak. Ya, jangan terlalu serius, ya. Nappatta mancaji lakkai. Jadi, atte-atte moki je, Nak. Nappatta mancaji lakkai. Nappanna. Wasengngi pengalaman mancaji lakkai. Ananda, iyatu ko mancaji lakkaiki engka watanna, engka to, engka sussana, engka to gampanna. Kalau suami itu mampu memposisikan dirinya sebagai seorang suami, maka insya Allah iyatu mancaji lakkai iyana de'na mawatang. Parelluki uparingerrang Ananda. Makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, iyatu makkunraie minimal engka tellu karakter dasarna. Ya, mesti tapahangi ana di. Iyatu makkunraie engka karakter dasarna. Balala makkunrai de' nabolai wehe tellue karakter dasarre. Nomoro siddi, tasiful mar'i bisifatil umara. Iyatu makkunraie nomoro siddi Ananda napoji massuroe. Jadi aja muheran narekko mega ladde passuranna Nurjumia baja sangadi di. Aja muheran na, apa tania bawa bainemu makkua, rata-rata makkunraie napoji maneng massuro. Ibu-ibu, ibu-ibu, tapuji massuro i? Ah, itu mengakui. Ya, jadi aja muherang Ananda, baja sangadi na mega passuroanna bainemu, aja muherang. Tania bawa Nurjumia makkua, rata-rata makkunraie napoji massuro. Siddi. Nomoro dua, tasiful mar'i bisifati agniya. Iyatu makkunraie Ananda engka sipa'na sipa' tau sogi. Iwenni maneng nelli wajaju, essoe melo si melli wajaju, baja melo si melli wajaju, bali bola mi melo botting, alena sibuk melo makkibua baju seragam. Yang pakai baju seragam jangan tersinggung. De'na marigaga, mage memang karakternya perempuan begitu. Aja muprotes sina. Pa biasa engka matu lakkai makkeda iya mana iya, iya bawa kasi walli jasa wattutta botting. Mala engka kasi lakkai iya matoro jasa napake botting, iya toro jasa napake wettunna napabbotting anakna. Tidak ada masalah, jangan protes. Ya, iyatu makkunrai karakternya memang seperti itu, Ananda. Di, yang ketiga, tasiful mar'i bisifatil gulam. Iyatu makkunraie engka sipa'na sipa' anana, cedde-cedde magellisi, cedde-cedde macaisi, matanrakko magelli makkunraie tu. Ko itanaiwi na de'na mette-kette adammu magelliwi. Iya ko itanaiwi na de'na mette-kette magelliwi. Di, baja sangadi Nurjumia makkuero Ananda, pahangi makkeda, "Oh, magelliwi beneku." Na iya makkunraie ko magelliwi baso, siddimi pabburana. Yagai, itiwi ilo pasae, jellokeng maneng sininna waju taggattungnge koro nappa mupodang makkeda, "Iyako pajamokko macaindi, welliang maneng ko waju taggattungnge he. Kongka dui witte." Ko mupodangngi makkoro, insyaallah paja macai. Makkotoi hatu makkunraie, ko melo ko mite makkunraie menre allonna, maccimpa inge'na mangiso de' namapesse, janci moi. Makkotoi hatu. Jadi, makanya Ananda aja mumasekke ku bainemu. Di, ko melo ko lancara dalle'mu baso, aja lalo marsekke ku bainemu, Nak. Di, pa makkukue tu mega ladde lakkai liwe sekke'na ku bainena, iyapa nassui dino ko mibbui proposal. Sisebbu ellinna kajue, sebbu ellinna tempewe, 10 sebbu ellinna bale, nappa massu dina 12 sebbu. Lakkai bangsanana i lakkai sekke. Na iya lakkai sekke, ibu-ibu. Oi, ibu-ibu. Oi, ibu-ibu. Ko engka ri pallawangetta lakkai masekke, tatulungnga, aja nataparakai. Aga nataparakai ajana. Yagi pale Ustaz, ketupa bole kuke-kuke isaliwengnge. Asselerengngi. Degaga gunana lakkai makkoitu iparakai. Jadi, Baso, aja masekke ku bainemu na. Jadi, aja masekke na, ku masekke ko nasselera kote koke-koke. Pamega tu ngettoje tu lakkai makkokkoe liwa sekkena, onro sekkena mancaji lakkena moje sulara lalenna keto kantonna. Itu kan sulara lalemmu ke kantonna na. Ya, Baso. Detto kan sulara latta ke kantonna engka kapang. Degaga atau engka? Degaga, wedding peressa. Oh, jangan saya periksa, masa jeruk makan jeruk. Ya, aja na, aja lalo masekke ko bainemu. Ko melo ko lancara dalle'mu sebagai seorang suami, bapak-bapak, jangan kikir ke istri, Pak. Kalau mau lancar rezekinya sebagai seorang suami, ko engka melo napake baineta arengngi, ko engka melo nanre arengngi, ko engka melo ninung arengngi, sampai batas kemampuan kita. Ya, jangan. Kenapa? Jama-jamanna lakkaiye massappa dui, jama-jamanna bainewe maccappu dui. Memang megala dari samu. Ya, ko makko ceramae pa makkeda kunrai, ya, upoji ro ustaz ro. Tapi ko isinggung-singgungi matu, degaga tau kan, "Ustaz dari mana itu?" Kada pole wono molio, Sulawesi Barat, kada aja na molli pemeng. Masa lima nateppu ya mana nakenna? Ah, la ilaha illallah. Jangan kikir, Pak. Kalau mau lancar rezekinya dari Allah, jangan pernah kikir ke perempuan. Magi iyatu makkunraiye pappasempu dalle, asal hatinya senang, rumah tangga akan bahagia dan Allah akan memberikan rezeki kepada rumah tangga yang bahagia. Makanya jangan kikir sebagai seorang suami. Ya, mega ladde tongetto tu lakkai makkuatu. Begitu di. Selanjutnya, Ananda, baja sangadi namuassasa-sasa bainemu. Apa sangadi nappai iko de muassasa. Ya, wedding tatanai iya mana bapak-bapak kue. Bapak-bapak yang ada di sini purai mancaji lakkai makkukkue biasa mana massasa benena. Iya lagi tuli mannaseha ka de maderri mato de sewa de dua anakku tattellu penni. Tapi ko ni tu monro lunra'na. Wah, ko tu monro lunra'na ko to de to sewa de natappang ketamu, la ilaha illallah. Meloki sewa da macai mopi. Tapi ngerrangi nak, aja lalo mappitangngi caimu narekko isaliwengngi. Jangan biarkan orang lain mengetahui aib rumah tangga kita. Baja sangadi namuassasa-sasa benemu nengka tamu makkoro nak, catang senjata silolona. Tarimai tamummu, sewako ada bainemu. Ya, kalamanna madde'pi tamummu na meloko lanjut ronde kedua, taro di. Ya, jangan. Itu satu. Yang kedua, baja sangadi namuassasa-sasa bainemu nak, la tadrib fil wajhi. Aja muleppai. Jangan tampar, jangan tonjok, jangan ditendang, apalagi di smackdown. Aja nak. Magi, perempuan tidak diciptakan dari tulang tangan, perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki, perempuan tidak diciptakan dari tulang lengan, tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk kiri. Makanya Nurjumiah duduk di sebelah kirimu. Bettuanna ga, baja sangadi na magelli-gelli bainemu nak, palisu pengang okkoe. Di, bagaimana caranya? Dirangkul. Dirangkul. Ko purani murangkul, purani mukande-kande, na de'pa napaja magelli, sekalian epai. Siaga janna macai, siko toro janna muepa. Mulle mau mangepa ero, Baso? Ha? Baso? Mulle mau mangepa endi? Ha? Magi? Nasaddepa missengi makkokkoe. Aguri mangepai. La yepa bolokega, yepa lo pesa tanru tedong. Manrasa waso. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saya pindah ke Ananda Nurjumia. Ya. Ko iye wehe tanranna matoa tongenni ro. Yepa mopi anana'na tollo mangaji sibawa emma'na bapa'na. Matoa tongenni ro. Baso, saya yakin engkau mendapatkan perempuan yang sangat luar biasa. Ya. Persoalan agamanya tidak perlu lagi engkau ragukan. Dena musti ladde nak bimbing iya tu bainemu. Ya, tapi meskipun bagaimana tetap uperingerakko, Nak. Ya, iyatu idi makkunraie, engka totu karakter dasarna lakkai normal. Ya, iyatu karakterna lakkai normal e, nomoro siddi, napoji ladde tu makkita-kita. Jadi, Bebo, ko engka melo nita lakkaitta, pitangngi, ha. Woi, Bebo. Bebo. Ko engka melo nita lakkaitta, pitangngi, aja musubbui. De. Nomoro dua, iyatu lakkai normal e napoji ladde tu kaimmeng mau. Ko engka melo ni mau, pimmauangnge. Aja musubbungangnge. Nomoro tellu, nomoro tellu, iyatu lakkai normal e napoji ladde tu makkatenni-tenni. Jadi, ko engka melo nakatenni lakkaitta, pakatenningangngi. Aja mutuli tangkisi-tangkisi. Iro na, jangan. Mega ladde makkunrai wita ko melo katenni-tenni ko lakkainna, de, matakkoki, matakkoki, make ga botting. Rasulullah mengatakan, "Andaikan anak saya Siti Fatimah melakukan demikian, melo yakkatenni-tenni ko lakkainna, melo yakkatenni-tenni ko lakkainna, na nasampeangngi limanna lakkainna. Kalau dia meninggal dalam keadaan murka suaminya, saya bapaknya tidak akan menyolatkan jenazahnya." Bahayana tu ibu-ibu maderri mattangkis-mattangkis di, mappamula iya essoe de'na gaga pole atapangnge, de'na gaga ko kalosi lakkai itangkis limanna. Ya, istri yang salehah. Engkalingai, Bebo. Istri yang salehah, nitana lakkainna melo makkatenni, nakatenninna limanna lakkainna, nappa napattuju makkeda, "Okkoi kapangnge." Mantap. Itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Ananda, jaga selera makannya suami. Bettuanna ko engka mokko ko bolae, Nak, sibawangngi lakkaimu manre, Nak. Di, untuk apa? Untuk mengetahui makanan favoritnya suami. Pa mega makkunrai wita napanre lampami lakkainna. Kani lakkainna pole, "Makna tega ku petallalla bola nonre goreng-goreng." Ka bolana wakkino makkitau tu, oi. Ko melokko manre, anre mokko, katu nanrewekko pamanase, balekko lamarie, pennewekko rappenneko ko manre, bissa pennewo. De'na gaga cocok makkunrai ko makkoie. Harusnya ibu-ibu temani suami makan untuk apa? Untuk mengetahui makanan favoritnya suami. Baso, makanan favoritmu aga, Nak? Nah, mega? Aga makanan favoritta, Nak? Hah? Aga makanan favoritta bale? Ko bale itunugi, aja nane bette, Pak, masui libokae. Inasugi. Agi-agi? Woi, nappa nengka saingakku ye. Itunugi, inasugi, Nak? Itunui. Pada-pada moi. Nak, maccano mattunu bale, Nak? Maccano di? Ya, insya Allah. Ya, ko de'pa missengngi, Nak, akkursus ko, mega mopa warung ko mega losi he. Pa maderri tongeng toje idi lakkai kasi tunu bale yanre tapi sabu kaluku rasana. Hai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Percantik diri sesuai dengan, yang kedua, percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Tanaiwi matu lakkaimu, Nak, cantik aga napoji. Ya, joko makkeda lakkaimu, "Adinda, kalluyannimu palette ko linromu," palette ni ko linromu. Maka modele'na kakanda kada pada tikungengnge siwa. Ya, percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Mega tongeng toje ri abita makkunrai, iyapa nacantik ko melo bottingnge. Iyapa nacantik ko engka pappenre tojang. Iyapa nacantik ko engka arisang. Tapi ko ko bolae, la ilaha illallah, sadaster-dasterna. Iya motoro daster napake mattunu bale. Iya motoro daster napake tama kamarae. Judi tini mabbau rumpu matteru. Bagaimana kami suami ini mau senang tinggal di rumah kutuli mabbau rumpu ko matteru. Makanya Ananda, Ananda Nurjumia, makkunrai idi maneng. Iyatu idi makkunrai ko to melo mannasu, engka tu cara-carana na to mannasu, na makanja nanre nasu-nasutta lakkaitta. Jangan bangga kalau ada suami yang, ibu-ibu jangan pernah bangga kalau suaminya terus makan di warung. Jangan bangga. Kenapa? Ko siseng ekka dua lao warungnge, nulle nasu-nasunna mopa warungnge tu napuji. Tapi ko marepani mallo lisu lao manre warung lakkaitta, tanniana nasu-nasunna warungnge napuji, pannasunna warungnge napuji. Makanya jangan bangga, ya. Iyatu ko mannasuki di makkunraie, engkalingai nak, idi maneng makkunraie. Ya ko meloki mannasu, makkolaki pole ri pabbarassetta, jangan langsung tuang beras itu ke panci, jangan langsung tuang beras itu ke baskom. Tapi tabaca yolo, tabacangengngi surah Al-Quraisy. Ya. Makkolaki tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi Quraisy. Ilafihim rihlatasy syita'i was-saif." Baca biasa ni aja talago-lago reng, pada mai bate ternange nanae mangaji. Aja na iya patalo mannasu kongkai lakkaitta. Ko pallago toni benena pada ro ananda, aja na mulago-lago rengi nak ko makkoro. Mana purna ko mannasu nappai lago lade. Bismillahirrahmanirrahim. Aja na talago-lago reng. Cukup baca. Ya, liilafi Quraisy. Kapan beras ini ditumpah ke panci? Kapan beras ini ditumpah ke baskom? Perhatikan. Liilafi Quraisy. Ilafihim rihlatasy syita'i was-saif. Falya'budu rabb hadzal bait. Alladzi at'amahum. Asal tabacai at'amahum, tumpahkan beras itu ke panci atau ke baskom untuk mencucinya. Ekka siagaki makkola, ekka siagaki mattakaran, segitu juga jumlahnya surah Al-Quraisy kita baca. Asal terapi at'amahum, tumpahkan beras itu ke panci, tumpahkan beras itu ke baskom. Ya, ibissai si berrae, ri wettunna ribissai berrae, bacai he. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Aga maknana? Aga hikmana kui baca ye? Siapapun yang masak, makan masakan kita, mereka akan beriman, mereka akan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kui bacangi laisa laha min dunillahi kasyifa, ko engka lasana tau manrengi nasu-nasutta, Allah akan angkat penyakitnya. Itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, ibu-ibu, tapahanni ro? Ya, ko de tapahangi, telepon saja saya nanti kalau pulang. Selanjutnya, Ananda. Yang ketiga, jaga selera pendengarannya suamimu. Semarah apapun sama suamimu, anak, jangan curhat kemana-mana. Di, tanya sama mamamu, tanya sama ibundamu. Beliau ini wanita yang sangat tangguh, sangat luar biasa. Di, jangan permalukan suamimu di depan umum, nak. Semarah apapun sama suamimu, jangan marah di depan umum. Ya, sijajana lakkai aja muaceri ko tengngana to egae. Yang kedua, Ananda, yako macaiko ko lakkemmu, jangan curhat di media sosial. Rata-rata saya lihat perempuan-perempuan muda sekarang kalau marah sama suaminya langsung jadi status. Lagi galau nih, lagi boring nih, mau OTW tidak ada duit. Malah puraka mita postingan aga napau, "Saya menyesal menikah sama kau." Aga menyesalna, sitanggalosi ni anakmu. Terlambat ko menyesal, Mbak Bro. Sitanggalosi mani anakna, nappa makkeda, "Saya menyesal." Aga menyesalna, sitanggalosi ni anakmu. Begitu, Ananda, aja lalo, nak, jangan curhat di media sosial. Kadang-kadang rumah tangga itu masih bisa diperbaiki, tapi ketika diumumkan di media sosial, banyak yang tukang kipas masuk, banyak yang kompori masuk, akhirnya pernikahan itu sudah tidak bisa diselamatkan. Yang terakhir, Baso, ko melo ko messu pole ri saliweng pola, nak, Ananda Nurjumia mau keluar dari rumah, pamit baik-baik sama istrimu, pamit baik sama suamimu. Jadi, aja na 10 pi metere ko makkeda, "Oh, penya." Mohon maaf ya, Pese, tolong jangan tersinggung. Sesama Pese tidak boleh saling menghina. 10 pi metere ko, "Oh, penya, jokkana." Tidak terima diteriaki penya, nabalas kada, "Jokkana caddung." Oh, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Harusnya pamit baik-baik, tabe ananda, saya minta tolong. Bisa, Nanda, berdiriki dulu, Nak. Berdiriki dulu. Dua langkah ke depan jalan. Satu, dua. Satu langkah ke depan jalan. Hadap kanan, hadap kiri, gerak. Ai, manessa pappramuka iye. Saya yakin anak gurunna protokol e. Saya yakin. Kayak gini HP-ku, jolo, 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 jolo. Bukti fisik kantor. Tabe, tabe, taddampengekka. Bisa minta tolong, bosku? Oh ya, kasih. Ya. Cium tangannya suami, hitung. Satu, dua, tiga, tahan. Tahan, pegang pundaknya, pegang pundaknya. Tahan, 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 tahan. Bagaimana, Pak Syuting? Oke, ya, oke, sudah. Begitu, nah. Usahakan setiap mau keluar, cium tangannya suamimu, ya. Setiap mau keluar, pamit sama istrimu, ya. Pa biasa ro wita ro ko dua tellu ni anakna gora-gora meni naselle ala lu ni asenna bainena. Oh, Bondeng, jokkana. Akkada jokkana bampe. Makkada bawang mani anakna pai, nyameppa bakeke irita massasai. Jangan hadirin, masa mau mengganti namanya suami dengan panggilan yang hina? Jangan panggil istri dengan panggilan yang dia tidak sukai. Ya, begitu Nanda ya, silahkan duduk. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Marilah kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah terlebih dahulu kepada ibundanya Baso Nardianto. Mudah-mudahan bacaan suratul Fatihah kita ini menjadi syafaat tersendiri kepada almarhumah, sehingga kuburannya dijadikan taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Niga asenna, Pak? Asenna Indo. Khususan ila ruhi Hajjah Sumarni. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya mari kita doakan kedua mempelai ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa' wa barik fi ijtima'ina hadha ya Allah, jama'nan mubarakan wa jama'nan marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa ma'jura. Allahumma allif baina qulubihima, quluba Baso Nardianto wa quluba Nurjumiyah. Ya Allah, satukanlah hati kedua mempelai ini, ya Allah, seperti Engkau mempersatukan hatinya Adam wa Hawa. Wa allif baina qulubihima kama allafta baina Ibrahim wa Siti Hajar. Satukanlah hati kedua mempelai ini, ya Allah, seperti Engkau mempersatukan hatinya Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar. Wa allif baina qulubihima kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha. Satukanlah hati keduanya, ya Allah, seperti Engkau mempersatukan hatinya Nabi Yusuf dengan Siti Zulaikha. Wa allif baina qulubihima kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Satukanlah hati keduanya, ya Allah, seperti Engkau mempersatukan hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan istrinya Siti Khadijah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian nasihat pernikahan yang kami sampaikan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan rezeki kita, memanjangkan umur kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.